beno bakomba zama boso, banianga batandu, bandibu ayi baboso babekidi lwaku di kutulandangana mu lumbu kiaki mu nsangu zeto zi kiyombe. Tufweti zaba ke mu lumbu kiaki ki kikunda lumbu ki 23 kidi lumbu biza zenga mambu ma nkanu bwe mvyoka ku nzo yayi bantelanga cour d'appel yetu yi mbanzi Matadi. Tuzebi ke kuna bayiza funda mambu ma ntanda zi tsobolo ziza luta mu lumbu ki 9 mu ngonda itwidi mu mvula 2022 mu kyongo kyetu ki Kongo Central. Bayenda funda mau kuna kuli komba etu Diomi Ndongala, aye komba etu Ligaba Mutuba. Ti zi tsobolo beni zina bayiza pona komba etu Guy Bandu Ndungidi, aye komba etu Grâce Bilolo, zisi kwiza luta ko mu mpila mosi yi mboti. Tufweti zaba ke mu nzengulu nkanu beni yina kuntuza mona kukonzo beni kuna bakomba zetu ba bimvuka bi politique yayi bantelanga UNC, babedi va nganda diambu di vingila nzengulu nkanu beni yina. Ayi kuntuza mona bakomba zetu ba mazuzi biza zenga nkanu beni kuna, biza tuba ke komba etu Guy Bandu Ndungidi wiza nunga kwandi mu byala va kiti ki kimfumu ki zongo kyeto ki Kongo Central. Ayi ku manima tuza mona bakomba etu ba kimvuka ki politique ki UNC, ayi bakomba etu bankaka badi ku manima ma komba etu nani Guy Bandu Ndungidi biza diata va mbanzi Matadi mu minkunga mi fanfare ayi beli ti kuna ntwala nzo bisalu gouvernorat diambu di monisa kinyau biza mona mu mpila biza bakila dibanza di nkanu beni una wiza vyoka ku nzo beni yayi bisalu yi mazuzi bantelanga cour d'appel yi mbanzi Matadi. Tufweti zaba ke mu lumbu ki sabala lumbu ki 21 mu ngonda itwidi mu mvula 2022, kidi lumbu bayiza kembela 39 ma mimvu mime kwiza dukisa kikada kiaki bantedilanga pont ya Maréchal mu zongo kyeto ki Kongo Central. Ayi kuntuza mona nkinzi beni una wiza vyokela ku simu dindi nkaka di nzadi, kuntuza mona mama mfumu ntwadisanga nzo bisalu beni yayi OBK komba etu Gloria Tuluka wiza baka mwa diambu kayiza tuba kudi bakomba etu boso ayenda ku nyengu beni wau. Mu landangana mambu kayiza tuba kuna kuntuza mona komba etu ntwadisa bisalu beni byabi OBK komba etu Gloria Tuluka wiza tuba mwa zimpasi zidi mu kikada beni kiaki bantelanga pont Maréchal mu zongo kyetu ki Kongo Central. Tufweti zaba kidi kikada kidi 722 ma zimètre mu kula, ayi mu tola kidi kikada kidi 12 di zimètre. Wiza tuba zimpasi zidi kuna diambu di tombosolo kotusulu mbongo mu kela leta mu kikada beni kina. Ayi ku manima tufweti zaba ke mfumu kyetu ntwadisanga bisalu bi OBK komba etu Gloria Tuluka wiza vutula matondo kuli bamfumu boso bantwadisa bisalu beni bi OBK, ayi bakomba etu boso bansadilanga kuna mu mpila zi ngolo balembo tudi diambu di lunda kikada beni kina mu mpila mosi mboti ayi sungika kiau diambu di bisalu beni bienda ku ntwala. Ku manima tuza mona biza kangama mwa zifoto zi dikanda to de famille diambu di baka bima bilunda mu lumbu beni kiaki bayiza kembela kuna. Fweti zaba ke ku manima bayiza dia, bayiza nwa, diambu di vutula matondo ku tata mfumu Nzambi mu mpila kalembo lundila kikada beni kina. Fweti zaba ke kuntuza mona bamfumu ziwombo banga directeur untalanga mambu ma technique komba etu Kabwende Mutongole mavandu bavana, ayi ku manima kuntuza mona benda bula mwa ndimbu kipu ki nzo bisalu beni yayi OBK, ayi kipu ki nzo bisalu yi OGEFREM. Kuntuza mona ku nsuka kipu ki bisalu bi OBK bayiza pola makongo mwadi. Fweti zaba ke mu lumbu kiaki kikada beni kina tona bayiza kitunga mu ntangu tata président Maréchal Mobutu, kidi kikada kime kwiza dukisa 39 ma mimvu mu zongo kyeto to mu nsi etu République Démocratique du Congo. Tufweti zaba kizida kinene kiza salama mu lumbu ki lumingu, lumbu ki 22 mu ngonda itwidi mu mvula 2022, va ntangu 22 ku manima midi, ku konzo commune yi Matadi, ku konzo Safari, ku Kikanda. Kuntuza mona ditoma dimosi di fioti diba ku konzo Kikanda, diba nkwenda ku konzo 24 Novembre, ayi diza vitumuna bitukutuku biba ku konzo 24 Novembre, biba nkwenda ku Kikanda, biba ayi batu. Akunduza mona ke bantu bamona mitukutuku beni bina bayiza lwala ku Huambo. Atuza mona bakombo betu be banata bitukutuku, bayiza kanga kombo betu beni nani, we banata ditonga di fioti, we kati ya tina. Ayi kumanima, banata bakombo betu baba, bayiza baka mwa zipasa mu kizila beni kina ku mbuku ya ineni kikanda. Kuna bayiza bayamba kuli bakombo betu bana bayiza ba ku salle yayi bantulanga zi opération, kuna njo mbuku beni yina ikikanda. Fwete zaba ke mu pili za tubila bakombo betu bana bayiza bavana, ke vonja beni kina, kidi vonja bayiza tomba kuli kombo betu nani unatanga toma di fioti bantelanga mu kifalisi taxi. Ayi kumanima tufwete zaba ke kadi muntu kasi kuza fwa ku mu kizida beni kina. Tufweti zaba ke mu lumbu ki sabala, lumbu ki 12 mu ngonda ya twidi mu mvula 2022, tata Président de la République, isi etu République Démocratique du Congo, ayi nkento andi mama Denise Nyakeru, bayiza tula ku nsi yayi i Bujumbura ku Burundi, muna bayiza bayamba ku aéroport international i nsi beni yayi, kwi tata ministre untalanga mambu ma transport kuna nsi beni yina. Ayi kumanima bayiza batwadisa diambu di kubanata ku nzo tata Président de la République i nsi beni yayi Burundi. Kuna kayiza bayamba, ayi bayiza solola mu masolo mawombo, bayiza baka ntangu mvimba diambu di solola mambu mantala nzola nsi etu République Démocratique du Congo ayi nsi beni yayi i Burundi. Fwete zaba ke tata Président de la République i nsi etu ayi Président i Burundi, bayiza ba va ntwala mwangisi zi nsangu zi nsi beni yina. Kuna tata Président de la République Félix Antoine Tshisekedi kayiza tuba mabanja mandi ma ndiendelo ku nsi beni yayi i Burundi. Ayi bayiza solola, ayi tata Président ntwadisanga nsi beni yayi. Fwete zaba ke kuna kayiza tubila mambu mantala nzola bayiza wizana diambu di tunga mwa bipont, tunga nzila zilayi bantelanga chemin de fer, ayi ngwizani mambu mantala ba militaire, diambu di manisa mambu mantala mavwanga ma ba rebelle mu nsi etu République Démocratique du Congo ayi nsi beni yayi Burundi. Tufwete zaba ke ngiendelo andi kuna nsi beni yina i Burundi kafwete tula 72 ma zintangu. Tufwete zaba ke ndiendelo beni yina yiza tona mu lumbu ki sabala, lumbu ki 31 mu ngonda itwidi, ayi yiza mana mu lumbu ki kilendi, lumbu ki 23 mu ngonda itwidi, mu mvula 2022. Ayi masolo beni mana, madi masolo mayiza tula ke nsi ziwadi beni ziazi bayiza wizana mambu mawombo mantala nzola diambu di tomosono zi nsi beni ziazi ziwadi, nsi etu République Démocratique du Congo ayi nsi Burundi. Matondo mawombo bakomba zama bonso Banianga, Batandu, Bandribu, Bayombe, Bamboma, babekidilwa kulandangana zi nsangu zetu mu lumbu kiaki, kadi bala no bifikula parce que matandanda metu ku MBTV malembo tata.